Philippi mite henga Paul lekhathot, bung 2, chang 1na pat chang 30 chan. Athupi: Christa kineosah le choisanga aumna. Chang 1. Hijeh chun Christa a kitilkhouna auma, lungmonsah thei ngailutna auma, lhagao pankhompina auma, lungnema lungsetna le khoto lainatpina auma ahile. Chang 2. Kakipana hi subukimun, chutichun lungthim kithakhat, ngailut kithakhat hiuvin lang, thukhat kisauvin, lungkhat hiuvin. Chang 3. Moham hoitho a kilungdouna a imacha bol louvin, lungnem heuchan khat in adang chu ama sanga phajo a gelcheh hiuvin. Chang 4. Nangma a, nangma a cheh ding jenga thil ve louvin, adang ho ding jong veuvin. Chang 5. Christa Jesu a uma hiche lungput chu nangho sunga jong neiyun. Chang 6. Ama chu Pathen lima uma ahin, Pathen toh kikot tena aum chu kikolchah jingjing lung angaito poi. Chang 7. Ahin ama akisol lhan, sohlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Chang 8. Chule alimso amelput umchan mihem a bang bangin aumin, ama akineosah jengin thina geijin, thingpela thina geisanin thun anunge. Chang 9. Hijeh a chu vana, leija, leinoija cheng jouse aboncha Jesu mina adilsuhna dinga. Chang 10. Chule Jesu Christa a chu Pakai ahi, ti chu Pa Pathen loupina dinga lei jousen aphondohna dinga. Chang 11. Pathen in sangtah a achoisanga, chule min jouse sanga min chungnung pen ama apeh ahitai. Athupi: Vah tampi banga vannoija vah ding. Chang 12. Chuti ahijeh chun kangaitahte, nanghon sei nangai jing bangu chun, keima umpet jenga hilouvin, tu keima umlou pet jong hin, kicha cheh in chule kithing thingin huhhinga naumna dingu boldoh un. Chang 13. Ajeh chu alungdei lam bolna dinga lunggot le natohna dinga nasung uva natonga chu Pathen ahi. Chang 14. Phunchel louhel le kinelbau tam louhelin ima jouse bolun. Chang 15. Chutia chu nolna nei le suhset bei Pathen chate nahidoh thei uva, khanglam vai le vahkoi ho lah a nolna beihela naum uva, vannoija alah uva meivah banga kilang nahina dingun. Chang 16. Hinna thu chu domsangun. Chutia chu moh lhaija kahilou, moh tohgim jong kahilou chu, Christa nikho ni le kisonna kanei theina dingin. Chang 17. Ahi, chule nangho tahsan thilpeh chung le lhacha natohna ahin, dondol thilpeh bangin eikisunglha jongle kipah kahi. Chule nangho nabonchauva kakipapi nahiuve. Chang 18. Chule chutima chun nangho kipah un, keima jong neikipapiuvin. Athupi: Timothy le Epaphroditus. Chang 19. Ahin keima Pakai Jesu a kakineme, chomkhat joule Timothy nahenguva kahinsol ding ahi. Chutia chu nangho umchan kahettoh a, keima jong kalung kidona dingin. Chang 20. Ajeh chu kakoma lungtahbeh a nangho khankho ding gel dinga Ama tobang koima aumpoi. Chang 21. Ajeh chu amahon Jesu Christa a ding dol gel louvin, amaho a ding jeng bou aha gel ui. Chang 22. Ahin nanghon ama chu kipatep a aphat kiphotchen ahi chu naheuve. Hichu chapan apa atohhu banga ama hi keima toh kithoa, chutobanga chu kipana thupha jala soh natong ahi. Chang 23. Chuti ahijeh chun ikati akihet phat phat le ama hi hinsol leng tin kakineme. Chang 24. Keima jeng jong chomkhat joule hung inge ti hi Pakaiya katahsan lheh jenge. Chang 25. Ahivangin kangaichat koma eijen le apang nangho solchah, kasopi, kakithopi, kasepai chanpi, Epaphroditus, ama hi nahenguva hinsol khoh kasatai. Chang 26. Aman jong nangho nabonchauva mu alunggot lheh jeng ahi. Nanghon ama anai ti thu naja u chu alung himo lheh jenge. Chang 27. Chule tahtah a na a thi tavang ahi. Ahivangin Pathen in alungset nai. Ama chang jeng hilouvin keima jong eilungset ahi. Keima dinga genthei hesoh chunga genthei hesohpi louna dingin. Chang 28. Hijeh a chu nanghon ama namu kit uva, nakipa theina dinguva, chule kalung hesoh jong alhomdomna dinga, ama hi kahinsol loi jeng ahi. Chang 29. Hijeh chun kipana kimkeijin Pakaiya ana lemun. Chule hitobang mi hi jabol un. Chang 30. Ajeh chu keima neijen lenau lhinglou bangkhai chu subulhit dinga, ama habola kibola, Pakai natohna a thideh chet ahi. Philippi mite henga Paul lekhathot, bung 2, chang 1na pat chang 30 chan.